a molit ćeš me sve do kraja sveta, jer znam, kad probudiš se sad i zaplakat ćeš me. Moj strani kreveta. Da moli neka se sprže od mojeg mog osmeha. Sve moje njeno je, da ode vreme je, a molit ćeš me sve do kraja sveta, jer znam, kad probudiš se sad i zaplakat ćeš na moju strani kreveta, nek ljubav pobedi zlo na zemlji, neka đavo uđe u buret kiseli, ne, neka se u kiseli, neka ne bude veseli, kada su samo đavoli, u mržnji oni su mržnji, a ja u ljubavi, ta velika razlika, ja ne. Nije im lako, nije im lako kad mora trpa mene, čovjeka koji mora da ih progoni, i oni mene progone, i vas, morate da vi da se branite od đavola crnoga. Brani se, dano, đavola crnoga!